A lo a hun zui-in a dam dingin hong lamen ing. Tuni i tangthu gen ding sumbawl thumte tangthu i gen ding hi. Khuapi lian khat galte in sim hong sawm uh ahih manin khua sunga mite khuapi hutna ding tawh kisai thu hong kikum ngeingai-in hong kikaikhawm uh hi. Leisek bawlsiampa khat hong dingto a, khuapi i hut zawhna dingin ahih leh bel leisek mah a hoih pen ahih lam ka thei hi. Tua ahih manin leisek zang ni ci-in hong genkhia hi. A den deuh ciangin lettama pa khat hong ding leuleu a, a dangdangte sang sing mah hileh a muanhuai zaw diak tam maw ci-in hong gen leuleu hi. A tawpna savun bawlpa dingto leuleu a, siate aw, leisek zong hoih mahmah ding hi. Sing zong hoih mahmah ding hi. Ahi hang sawtvei kikhom ding, hong dal zo taktak ding, i deih leh savun kankan om lo ding hi, hong ci leuleu mawk hi. Hih tangthu a deihna le hong phawksak nopin bang hiam cih leh ei angsung ding tek mah kikhual tekin ei deihna hong kizui leh cih a deihna le hong phawksak nopna ahi hi. Video nong etsak manin ah lungdam. Hun dangdang ciangin ah tangthu dangte, video dangte zom lai zel ding hi hang.